Herkese merhaba. Bu videoda keyboard set veya performance dediğimiz seslerimize çoklu ses nasıl ayarlarız onu göstermek istiyorum. Mesela bir örnek vermek istiyorum. Burada keyboard set'e girdim. Burada birinci kanalda bağlamamız ayarlı. Bir çalayım. Ben bunun altına mesela bir May koymak istiyorum veya farklı bir nefesli ses koymak istiyorum veya fark etmez herhangi bir başka bir ses. İlk başta şu an bunlarda mute yazıyor. Yani mute kapalı demek. Bunda yazmıyor. Bu açık sesimiz. Şu an çalan sesimiz. Buradan ikinci kanalımızı açıyoruz. Çift tıklayarak ses bankamıza giriyoruz. Buradan altına koymak istediğimiz enstrümanı buluyoruz. Mesela ne yapalım? Buradan nefesli diyor. Balaban May. Şimdi hem bağlama sesi hem balaban May sesimiz gelecek. Üçüncü bir sesi koyabiliriz. Hatta mesela buna hazır bir ney sesi var. Bunun bir kanalını açalım. Örnek olarak sesin oktavları tutmuyor. Mesela bağlama normal çalıyor. Ama ney sesi çok tiz geliyor veya pes geliyor veya ney sesimiz çok tiz veya pes geliyor. Onu ayarlamak için sağ tarafta menü tuşuna basıyoruz. Mikser diyoruz. Ondan sonra sağ tarafta tuning sayfamız var. Burada upper 3 2 1 yazar. Burada da oktav transpoze yazar. Şu an hepsi sıfırda. Tekrar dinleyelim. Mesela ben bağlamayı bir tane tizleştirmek istiyorum. Üstüne bastım. Tekerle bir sefer sağa döndürüyorum. Burası 1 oldu. Şimdi bağlamamız bir oktav yukarıdan gelecek. Ya daha iyi anlaşılması için bu kanalı neyimizi bir tizleştirelim. Hatta 2 yapalım bunu. 2 oktav çıksın. Buradan oktav ayarlarınızı yapabilirsiniz. Eğer ekranınız böyle çıkarsa mesela drum, perk, bass diye ses kanallarına geçmek için ekranın sol tarafında track select düğmesi var. Ona bastığınızda ses bankasına geçiyorsunuz. Yani bu sayfada yanlış oldu. Tam çıktık. Aynen. Bu sayfada ritme işlem yapıyorsunuz. Ritmin akorlarına veya drum kitlerine. Ama bizim dediğimiz gibi sağ elle işimiz olduğu için track select buradan. Ayrıyeten şöyle bir imkan da var. Tekrar exit'e çıkıyoruz. Ben kendim için şöyle bir ayar yaptım. Mesela bunları volümleri şu an hepsi 100, 100, 110'da. Ben burada bir tanesini değiştirdiğimde 3'ü birden oynuyor. Ama kanalları mesela tek tek ayarlamak istiyoruz. Atıyorum neyi 50'ye düşürmek istiyoruz. Balabanı 120'ye çıkarmak istiyoruz. Bağlamayı 5'e düşürmek istiyoruz. Ama bu durumda olmuyor. Onun için ne yapacağız? Tekrar menüye basıyoruz. Menü, mikser tuning'e giriyoruz. Burada volume pan yazan sayfada şu upper volume link yazan işareti kaldırıyoruz. Exit dedim, tekrar çıktım. O işareti kaldıktan sonra burada kanallara tek tek müdahale etme imkanı var. Tekerle. Burada istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hatta ayrıyeten bazı modeller şöyle bir özellik de var. Üstüne basılı tutup şöyle parmağınızla da aynı şekilde ayarlama imkanınız var. Şimdi bu sesimizi kayıt etmek istiyoruz. Bunun için ekrandaki tırnağa basıyoruz. Bazı modellerde write kbd set yani keyboard set to library yazar. Bazı modellerde write performance yazar. Ona tıklıyoruz en üstteki.
Burada T'ye bastığımızda clear dediğimizde ismi siler. Burada kafamıza göre istediğimiz bir isim verebiliriz. Mesela neydi? Hani fazla uzun olmasın diye yani bağlama kaval örnek olarak kaval diyoruz. OK diyoruz. Ondan sonra select deyip herhangi bir boş bir yere veya ayar yaptığımız sesin üzerine de kayıt etme imkanımız var. OK diyoruz. Yani buradan boş yerimizi seçiyoruz. Bir sefer exit. Ondan sonra OK. Yes diyoruz. Bu sefer bu kayıt yaptığımız 3 sesi burayı kaydetti. Ayrıyeten orgun sağ tarafında oktav tuşları var. Upper, eksi veya artı diye. Onları bastığımızda burada göreceksiniz hani oktav kaydırma imkanı var. Mesela diyelim sesimiz bu oktavda ayarlı. Siz bu oktava ayarlamak istiyorsunuz. Buradan ayarlarınızı yapıp tekrardan bu ses kayıt olması gerekiyor. Yani tekrar tırnaktan write performance ve keyboard set deyip OK deyip üstüne kaydediyoruz. Yeni modellerde yeni modelden dediğim kastım PA700, PA1000, PA4X. Ama herhalde PA600'lerde de olacak. 900'lerde de. Bu sağ tarafta ses banka tuşlarımız var ya. Ayarlarımızı yaptık. Herhangi bir tane tuş fark etmez. Üstüne basılı tutun. Aynı şekilde hani tırnaktan dedik ya write performance ya keyboard set diye. Aynı şekilde aynı pencere bu şekilde de çıkıyor. Bazı modellerde de shift düğmesine basılı tutulması gerekiyor ve herhangi bir tuşa basıldığında yani performans tuşuna basıldığında da menü geliyor. Şimdi bu modelle olmuyor. O şekilde de yani kısa yol dediğimiz öylece kaydetme imkanınız da var. Bu yaptığımız sesi ritmin altına da kaydetme imkanınız var. Mesela bu ritme bu şu anki yaptığımız ayarlar kaydetmek istiyoruz. Bazı modellerde artık dediğim gibi kendi klavyenizde denersiniz. Ya tırnaktan ona basılıp ondan sonra tırnaktan bu modelle Write Keyboard Set to Style yazıyor. Ona bastığımızda buradan mesela hangi tuşa kaydetmek istiyorsak onu ayarlayabiliyoruz. Mesela ben bu sesi 4'e yani 4. tuş atmak istiyorum. OK diyoruz, yes diyoruz. Bu ses buraya kayıt oluyor. Ya da 4. tuşa veya diyelim 3 atmak istiyorum. 3. tuşa basılı tutuyorum. Bu da bir kısa yol. Ondan sonra OK yes diyoruz. Bu sefer bu bağlama make kaval sesimizi direkt bu sesin üzerine kaydediyor. Ya da dediğim gibi bazı modellerde shift tuşuna basılı tutuyoruz. Ondan sonra burada istediğimiz keyboard set veya STS denilen tuşların bir tanesine basıyoruz. Ondan sonra o write penceresi geliyor. Oradan da istediğiniz tuşa kaydetme imkanınız var. Herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sık sık Korkbayan modeller hakkında eğitim videoları yükleyeceğim.